SDN Banyu partamo, Tiongkok nagarinyo rusuah, ado 37, coret 37. Ado angko batamu, Bapak Ibu, 37, tadi sia nan 37. Ati sambuang bamain kini, tanang sanak maisi, Banduang Asia Afrika, lima datang serupa, cari 55, di situ kasihlah tanda, kasih 55, belum ada yang punya. Kasih cerek bungo surian, ado 49, 49. Di situ mamak tandokan, sayuik dibilangan bulan, juragan bayialah gaji. 29, di situ angko diisi. Terima kasih, Bang Yan. Ka disabuik atau digoyang dulu? Hah? Kalau nomor awak ndak kalua-kalua, mangango se awak, urang tu maisi. Goyang apa? Ati tu goyang.